Hello, lawm le gualte, i dam kim ciat ei maw? Tuni video thak khat tawh kile kia i ngei. Tuni a i gen ding pen hi leh lu ne ru thu genna nei vai len, a patna pansa tawpna dong a nei na ngaipih ding uh hehpihna ngen ngei leh. Tuni dong ciang like, comment, share, follow ai pete tungah masa pen pen lungdam thu kong masa i ngei leh, i tangthute pan to pei so vai leh. Lampi a neh ding nei lo a, lampi gei a inn phiat nasep tawh a kip a, a neu a kipansa, a sen niam khutdawh ngen, innkuan sung pansa a khang, ham zong a kitei khol lo a, a lawmte mai a maizumna tampi bei a thu. I lawmpa pen tuhun ciangin leitungah a minthang mahmah khat ang suah hi. Hi mah hi. Ama pen mi zosia i theih ahi Cristiano Ronaldo ahi hi. Ronaldo pen ama i gen ciangin a hi zo lo ding le a piang thei lo ding thute i gen ciangin a sin nuam le a thei nuam mi ahi hi. Ama pen nasep hanciam mi zong hi-in tuhun ciangin media tung lah ah a min hingthang mahmah ta hi. Ama in a siamnate mi zosia mai ah kizelsa zo in leitung ah khangno tampi tate i ette khat zong ahi hi. Tam banga nakpi ta a ang awng mial le ang gualzo mahmah khat pen a neu lai in lungkhamna le hamsatna tampi ta tawh a kidim loin om bah na ci kha ei mah. Om mah hi. Tun lu ne ru thu tawh kisai genna nei vai. Lu ne ru pen 1985 kum February ni 5 ni-in Portuguese gam Madeira khuapi tuipi gei ah suah hi. Amate unau ahi uh leh li pha uh in numei nih le pasal nih ahi hi. Tua sung pansa lu ne ru a tum pen hi-in a nu le a pa tawh gawm guh bang pha uh hi. Ama innkuan sung pen neh ding a nei lo a hamsa, innkuan sung pansa khangkhia ahi hi. A neu lai khat bei bawlung a sui laitak in lungtang natna nei in a si dinga zong a kilam-en mahmah khat ahi hi. Hi nan le tuate lungkia loin a hanciamna hangin leitungah bawlung tama a kidei mahmah khat le miten tha a pia mahmah khat in zong hing om hi. Zata a a gualzawhna in gimna thaman tawh hun tampi pia hi. Lu ne ru pen mi zosia in thei vai cin hing lam en ing. Lu ne ru a gam ahi leh Portuguese gam ahi hi. Ama pen Portuguese gam ah suah in ang suah ta ciangin hamsatna tampi ta tawh hing khangkhia ahi hi. Ama le a innkuanpihte ahi uh leh noptah phatah a zong om man loh mizawng innkuan sung pansa a khangkhiate innkuante ahi uh hi. A neu lai-in a pa in zu le sa na neh lua hi zia in a innkuanpih a zi a tate neh le dawn le silh le ten ciang a pia zo lo le a thapan zo lo ang suah hi. Hamsa lua uh ahi zia un a nu in mi inn khatah na semin tua tawh innkuanpihte ba hi. Tam bang a hamsatnate uh le a gentheinate uh lu ne ru in maizum kawm le nuamsa lo kawmin na a sep ciangin deihna le khahkatna tawh na sem hi. Tua zaw sawt loin a sun mang a zan mang a a ngaihsutpi pen le a lungtuppi pen ahi kum 12 a phah laitakin khatvei bawlung ang sui in a hanciamna hangin sport team bawlung kimawlna ah pathama suh ang ngah hi. Tua zaw a sawt loin England gama club a minthang Man U company ten lu ne ru bawlung siamnate ang za ang thei cet uh hi. Man U nihpiapa in ama kudei in ba pei in ba en hi. Ama in lu ne ru bawlung bawldan le bawlung tawh a misual dante a muh ciangin ama in siamsa le thupisa ahi zia in lu ne ru bawlung ten masa ahi Sporting Athens panin 2003, 2004 kum sungin dollar senit datama na selin billion za tawh kikimin lei hi. Tua zaw in lu ne ru United Manchester United England club ah bawlung a kimawl ang kipan kia hi. Man U a bawlung a sui sungin a minthanna le a siamnate hing paw tete le mi tampi tan thei tete in Paris ah zong ama lamah mi tampi tang khangkhia in suh tampi tah le pahtawina tampi tah zong ngah ve hi Man U up sungin. Tua zaw a sawt loin lu ne ru in Man U Athens pan bawlung a suina pan kaba a kong sung suh sui bawlung suh ang ngah pai hi. Tam beh hi lo ama 2009 kumin Real Madrid Athens Spain club in US dollar billion 80 bang tawh lei hi. Spain gama a minthang ahi Real Madrid ah zong bawlung hing sui in tuana Messi tawh zong hing kimu hi. Real Madrid Athens ah zong sui bawlung ang ngah kia hi. Real Madrid Athens ah bawlung a sui hun sungin puai 438 bang lut in goal 450 bang khum man hi. Tua dan hi ta mah se le lu ne ru a muda zong mi kitam simsim hi. Zong le tua zaw a sawt loin Real Madrid Athens pan Juventus Athens nihpiapa in US dollar billion 100 tawh hing lei kia in Juventus Athens ah sawtveipi khat zong bawlung ang sui in a siamna za le a minthanna za tawh kitua in pahtawina tampi le suh tampi tah zong ngah hi. Ronaldo in a gam ahi Portuguese Athens ah bawlung a suina lo sia a dang pinya zisian nei lo hi. Ronaldo in ka gam a dingin bangmah seppiah bawlpiah nei zo sing cian dah in ka bin om hi. Hi zong le hunte hing peito in 2016 kum U Zawpa bawlung kisuina ah Lu Neru in minphatna hing nga in bangmah hun ah a kipahtawi ngai lo Portuguese gam in bawlung ah final ciang hing nga in ama tangthu ah ahi nuam mahmahna ama gam a dingin Zunan Phala bawlung kisuina ah khatna hing nga pi to hi. Lu Neru ama hangin a gam ahi Portuguese a ten mi a pi hing kitam semsem hi. Bangmah hun ah leitung ah bawlung lam ah pahtawina sut tamzata a thupi a nga ngai nai lo gam in Lu Neru hanciampihna hangin Zunan Phala ah Portuguese gam in khatna nga hi. Tua tham lo Lu Neru zong leitung ah bawlung tama a a siam pen khat ah zong ang pa zo ahi hi. 2016 kumin zong FIFA bawlung bawldan a siam a kong sungsuh nga Lu Neru beh in ang nga hi. Nidang bawlung a kimawl a kipansa lungtang natna nei ta mah se leh a tawlnga lo a hanciam mi khat zong ahi hi. Tua zaw a sawt lo in Lu Neru Juventus pan a tel lui ah hing pei kia in tua na bawlung tawlpi khat hing sui kia hi. A masa a bawlung a sui bangin nopsa nawn lo le a lunglam bang nawn lo hi zia in Man U ten pan ama le ama pei khia in tu laitak a bawlung suina hi Nassr a ten ah bawlung sui hi. Tu laitak zong Lu Neru ahi le a kimawlpi a lawm a gualte lah pansa bawlung a bawldan a lamdang pen le a siam pen in zong pa lai ahi hi. Tun Lu Neru ahi le Gabah Phala a suina nga veina bang sui zo ta hi. Mai kum cianga ang tung ding FIFA Club ahi Gabah Phala pen khat vei tawh ang sui kia ahi le leitunga bawlung tama lahlah a a tam sui pen le puai tampi a lut pen ang suah ding hi. Tun Lu Neru ahi le a kum kum 40 bang phata in zi zong nei in ta guh bang sagi bang zong nei hi. A bawlung sui cil a kipansa a goal khup teng pen hi le goal 1000 val ta in tuni dong ciang leitungah ama pha koima om lo, leitungah goal tam khup pen le a minthang pen ang suah ahi hi. Hi ci et le a neu lai in a gilkial a lampi gei a inn phiat khutdaw ngen a a om naupangpa pen tuhun ciangin leitungah mihau billionaire khat in ang om ta hi. Tam bangin ang awng mian ciangin mi pawlkhat in Lu Neru pen a kiphasa le a kihisa in mupai uh hi. Tua bang hi lo in Lu Neru pen mite tungah zong itna a nei mahmah in mi a hehpih thei mahmah khat zong ahi hi. Tua tham lo a u zong khamtheih zatui a zatna hanga a si ding a sen hi napi, tua pansa Lu Neru in a upa nuntakna a kikhelsah zo le a honkhia zo pa zong ahi hi. Tam teng beh hi lo in a nu a pa le a innkuanpi a unau a sanggam teng zong a manphasah le a thupisah mahmah pa zong ahi hi. Lu Neru in a lungsim a khausahna le a hanciamnate tuhunah khangno tampi ta in dei le etteh ta a sah mahmah khat zong ahi hi. Leitungah bawlung kimawlna ah a siam pen le paritat hau pen khat zong ahi hi. Leitungah a etteh ta mahmah le ama tungah tha i lah thei ding zong tam mahmah hi. Tua mah bangin ei zong leitungah i nuntak sungin hamsatna tampi i tuah ciang i lungkia peipei thei hi. Tua hun ciang tam banga lamgei a inn phiat le khutdaw ngen a a om khat leitungah a minthang zo le billionaire a om zo hi ci-in Lu Neru nuntakna en ni len nang zong tua tawh kituah in tha la in lungdam ei le. Tuni ciang dong like, comment, share, follower te tawh thai piate hi zong ka video ei et piate tungah hi zongin na siata lungdam mahmah. Tami video hoih na sa le midangte na hawm sawm in lungdam.